Tahukah kamu, pada tahun 1997, ilmuwan mendeteksi suara super keras dari dasar Samudra Pasifik. Suara itu begitu kuat, hingga tertangkap sensor ribuan kilometer jauhnya. Mereka menyebutnya The Blob. Awalnya, banyak yang menduga itu adalah makhluk laut raksasa yang belum pernah ditemukan. Tapi hingga sekarang, sumber pastinya masih jadi perdebatan. Apakah itu hanya retakan es? Atau sesuatu yang bersembunyi di kedalaman gelap lautan? Menurutmu, apa sebenarnya suara itu?